Mo pan rod, mowa śląsko. Proszę? Średnio z tą śląską mową, Ale czy godo pan po śląsku? nie. Ale troszeczkę. Nie. Zupełnie nie jesteśmy z tych terenów, także nam jest obce. Nie, niestety nie, ale chłopak kupił mi książkę, żebym go dała, ale jakoś mi nie idzie. Czy godo pan po naszemu? Jest Hanys z Kwikości. A chłopak jest ślązakiem? No tak jest i mówi na mnie, że jestem gorolem. Nie, niespecjalnie. Kojarzę parę naszych zwrotów, ale niespecjalnie. No godo cię wszędy po śląsku. Wszędzie, jak idę jakaś do urzędu, czasami tam jakieś słowo rybna. Knefel bardzo ładnie brzmi, ale z niczym mi się nie kojarzy. Knefel albo z jakimś elementem architektonicznym, albo z czymś do jedzenia. Chyba. Ogólnie przełącznik. Nie mam pojęcia. Knefel to jest guzik, wie pani, po śląsku. Guzik! Bo to jest po śląsku knefel. To jest guzik? To jest No guzik. jak się cieszę, że się czegoś nowego dowiedziałem. Ostuda, no to jest takie, no, nieprzyjemne, no jak to wytłumaczyć, no, ostuda, no, same korowody. Łostudę? Ostudzić kogoś? Coś? Z czym ci się to kojarzy? Z ulgą. Możemy narobić ostudy. Kupa alarma i nieporozumienie. A z czym idzie mieć łostuda? O Boże, na co dzień jest ostuda i jak żona sprzezywa mnie, to też jest ostuda. Ostuda z kobietą idzie mieć, to na pierwszym miejscu. Może zna pan jakieś słowo śląskie? A wie pan, ja jestem góral. Ja nie jestem Ślązak, więc ja jestem z gór, tu z Beskidów, więc dla mnie te słowa są troszkę obce. Bardzo fajni ludzie, pracuję z nimi, jestem z nich zadowolony współpracą. Bardzo porządni ludzie, naprawdę. Ślązacy są zupełnie inni, bo ja pochodzę z Małopolski, są zupełnie inni niż ludzie w Małopolsce. No nie wiem, mają chyba inną kulturę, inne przyzwyczajenia i są inni po prostu. Zawsze są skłonni spotkać się, przyjąć kogoś do domu, poimprezować. Przynajmniej takie ja odnoszę wrażenie, mieszkając tutaj 5 lat. A cechy charakteru, no bezpośredni, że tak powiem, koleżeński, wiarygodny. Oj, ja bym tu coś powiedział, ale to mi nie wypada, bo to pan mnie tutaj tego. Ja mogę pani powiedzieć na ucho, to nie kamerujcie. Godo pani po śląsku. Nie, niestety ja jestem z Zagłębia, także nie gadam.